Matua rautia te ora o te iwi. Ko Kaukaurarata tētahi o kā pā e whakapau kaha ana ki te hāpai ake i ō rātou uri o Kāti Huikai. Otirā ōhona wero whakapātaritari taumaha katoa i roto i tēnei wā o te noho whakamohoao nā te Covid 19. Kei mua i te aroaro o Tūtehuarewa tō mātou whare tipuna, me te aroha hoki ki a ia, i te mea tēnei ruahine i whakatūria hei wāhi whakaruruhau mō tōna iwi, mō tōna hapū. Ko tōna kaupapa hei manaaki i te takata. Nā te te pēhitaka o tēnei mate nui kei ruka i a mātou, i a tātou, i aukatihia tōna kuaha e te hapū o konei. Nō reira kei te aroha tonu ki tō tātou ruahine, kore taea e ōna kuaha te whakatuwhera atu ki te iwi. I whai wāhi hoki māua ko Tarika ki te kapo ake i kā huatau o ētahi o kā kaimahi o te Tari o te Rūnaka o Kaukaurarata, i waekanui i tā rātou kapu tī o te ata. Generally the the feeling is good, there's still a lot of concern for the extended family elsewhere, including outside Canterbury. Um, so it's, it's really for them trying to contact those and make sure that they are okay. You really have to have communications working all the time, doesn't matter where you are. It's the most important thing to communicate with people. Heoti anō, kei konā hoki a Whakatara rāua ko Mātātaki e tū taero mai rā i mua i te hapū o Kāti Huikai. We shut the marae before the level 4 came and started communicating with everybody we could get hold of. Started writing to people like Tront and asking for assistance. But in the long term, we've, we've really thought about the infrastructure because the marae shut down is a bit of a white elephant. You know, when, when, you, when you think about all of the investment, it's not very useful right now. So, uh, thinking about the future, we're thinking about the infrastructure of uh, the whole of Koukourārata and um, the whole of the rohi. Wero atu, wero mai, Ka ū tou te parekura mō te oraka tonutaka o te iwi. Pulling out weeds, putting in new seedlings, so we got silver beet there. Ekari ka tae mai tēnei kārara, tēnei mate nui kei waekanui i a tātou, i whakaaro mai te iwi o konei, kia kore taewa, taea e mātou te whakamoe i te whenua i tēnei tau, me huri kē ki te tipu i kā kai hei pai mō te wā makariri. He aha? Ā, ērā momo kai, ā, he kāpeti, he silver beet, ērā tūmomo kai he pai ana mō te tipu i te wā makariri. Kia kaua tātou o roto o tēnei pā e mate kai ana. Nā, kāore tātou e mōhio e pēhea te roa o tēnei wā taumaha. Nō reira ko te whakaaro nui kia manaaki tonu i te iwi. Ā, ka mutu, he kura wānaka hoki e huna ana i ēnei taumahataka o te wā. Kore e taea e mātou te kī ināianei kei te marae o mātou mahi katoa, nā te mea i aukati te marae, i aukati anō hoki ētahi o ā mātou mahi. Nō reira me kimi. Me kimi whakaaro, me wānaka, me kōrero nei mātou ki a tātou, ā, me pēhea tātou e whakapai ai te huarahi kei mua i a tātou, nā te mea he huarahi hou tēnei. Kāti rā, pēnei me tēnei rūnaka o Koukourarata e whakaatu mai ana i te ara whakamua e whakatauira mai ana i kā mahi ka taea, he wāhi ki kā papatipu rūnaka i roto i tēnei raruraru whānui o te Covid 19 hei hāpai ake, hei whakahaumaru ake i ō tātou whānau. Henare Te Aika Puanaki, Tahu News.